Ԥхынгәымза 17, 1916 шықәсазы аибашьраҿы иааирԥшыз афырхаҵареи агәаӷьреи рзы Черкессктәи арратә полк аԥсуа сотниа аҽыуаҩ, Кәтол ақыҭа иалҵыз Константин Кәаӷәаниа ианашьан Гьаргь Иџьар аҩбатәи аҩаӡара. Уи аԥхьа уи ианаршьахьан Гьаргь Иџьарқәа ахԥатәи, аԥшьбатәи аҩаӡарақәа. Ԥхынгәымза 17, 1936 шықәсазы Михаил Булгаков Аҟәа асасааирҭа Синоп аҟны иҟаз иҩыза Иаков Леонтиев иахь иҩуан. Синоп ӡиаӷьыҟам сасааирҭоуп, ара ибзиаӡаны уԥсы ушьоит, апарк, абилиард, асофқәа, амшын ааигәоуп, иҭбаароуп, ицқьоуп. Акызаҵәык ибзиам, афатә ауп, угәы ҿыӷьуеит, амшқәа зегьы неибеиԥшны. Шәсықәшаҳаҭхап ҳәа сгәы иаанагоит, ақьаад хәыҷқәа ирну амаӡажәақәа Цвибель-Клопс, Бефстроганов, Штуфт, Лангет, Пикано ҳәа урзыжьжьом. Арахь дара акгьы аанагаӡом. Аӡәырҩы сара сеиԥш каплақәак инарҿыхоит, аԥрынџь қашь рҿарҵоит, ашьарпаҿ иалху акисель ддыржәуеит. Ԥхынгәымза 17, 1949 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысит ауааԥсыра милаҭтә ҟазшьала рахгара аҩбатәи ацәқәырԥа. 1412 ҭаацәара аеллин жәлари аҭырқәа ҭаацәарақәа 10-и иааидкыланы 1949 шықәсазы Аԥсны иалцан 34 нызқь уаак. Мчыла аеллинқәеи егьырҭ ажәларқәа рхаҭарнакцәеи рахгара цон Лавренти Бериа дҭаркаанӡа, ари 1953 шықәса рашәарамзанӡа. Ԥхынгәымза 17, 1949 шықәсазы Адемократиатә Республика Виетнам аџьажәлар рпартиа ахантәаҩы Хо Ши Мин Аԥсны даҭааит. Дыҟан Гагра, Аҟәа ақалақьқәа рҿы, аӡиас Риҵа. Иныҟәарақәа раан ицын Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ Михаил Бӷажәба, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩы Баграт Шьынқәба. Хо Ши Мин Аԥсныҟа иаара ахьӡала Ленин ихьӡ зху ашҭаҿы апальма еиҭаҳан. Ԥхынгәымза 17, 1989 шықәсазы иҭыҵит СССР Иреиҳаӡоу Асовет Аԥснытәи АССР аҟны имҩасуа ахҭысқәа рзы ақәҵара. Ара лымкаала иаҵшьны иазгәаҭоуп: Қырҭтәылатәи ССР аминистрцәа реилазаара, Аԥснытәи АССР аминистрцәа реилазаара, СССР аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра ирыдҵазааит иаарласны ауааԥсыра ршәарҭадара ахылаԥшразы азакәан аиламгара алыршаразы ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Ԥхынгәымза 17, 1995 шықәсазы Урыстәылатәи аиҳабыра адҵа ҟанаҵеит Аԥсны иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны иаарышьҭран иҟаз агуманитартә цхыраара анагара ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Урыскомцхыраарахь ирыдҵан 100 тоннак ашьақар, 150 тонна азеҭ хәша, 100 тоннак аԥстәы хәша, 50 тонна аџьыкхыш, 20 тонна ахәыҷқәа рзы афатә. Иара убас Урыс чаалыҵ иадҵан 1000 тонна ачашыла, 500 тонна арыц. Агуманитартә цхыраара Аԥсныҟа аагара анапы ианын Урыстәылатәи Афедерациа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Ԥхынгәымза 17, 2008 шықәсазы Тирасполь официалла иаартын Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликаҿы Аԥсны Ареспублика ахаҭарнакра. Уи аартра иазкыз аусмҩаԥгатә далахәын Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика ахада Игор Смирнов. Приднестровиа Аԥсны Ареспублика официалтә хаҭарнакс дҟаҵан Александр Ватаман. Ԥхынгәымза 17, 2009 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иаатит аабатәи есышықәсатәи аклассикатә музыка фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит». Ашәаҳәаҩ афестиваль Фазиль Искандер 80 шықәса ихыҵра аиубилеи иазылкит. Аконцерт иалахәын Даниил Крамер иџьаз трио, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмаа. So hush, little baby, don't you cry. Это одна из самых тёплых публик, которых я когда-либо видел. Не только на сцене. Я когда приезжаю в Абхазию, мне волнительно. Другой воздух, родные люди. Хочется быть лучше и красивее, хочется петь получше. Ԥхынгәымза 17, 2009 шықәсазы Ростов-на-Дону ацәыргақәҵатә зал аҟны раԥхьаӡа акәны иаатит Ростовтәи Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәеи рзеиԥш експозициа. Ԥхынгәымза 17, 21, 2010 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Сергеи Багаԥшь официалтә визитла Никарагуа Ареспублика даҭааит. Ирыҵаҩын ареспубликақәа рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра хада, иара убас аиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭрақәа абарҭ ахырхарҭақәа рыла: ахәаахәҭра-економикатә усеицуразы, визада атәылауаа реиҭанеиааиразы, амшынмҩала ахәаахәҭразы, аҳаиртә еимадаразы, Аԥсны амилаҭтә банки Никарагуа абанк хадеи русеицуразы. ¡Viva Nicaragua! ¡Viva Daniel Ortega! Muchas gracias. Ԥхынгәымза 17, 1817 шықәсазы диит Иван Аивазовски, аурыс сахьаҭыхҩы-маринист. 1839 шықәсазы Аивазовски сахьаҭыхҩык иаҳасабала Кавказ арра мшынтә ныҟәарақәа дрылахәын. Аивазовски Аԥсныҟа изныкымкәа даахьан, 1868, 1880 шықәсқәа рзы. Иусумҭақәа иаарылукаартә иҟоуп «Аԥсны аҿықә аҟны аԥшатлакә», «Аԥсны амра аҭашәамҭаз». Ԥхынгәымза 17, 1972 шықәсазы диит Витали Вольф, Аԥсны афырхаҵа. 1992 шықәса нанҳәамза инаркны аԥсуа-қырҭуатә еибашьра далахәын. Хәажәкырамза 27, Вольф ахԥатәи апарашиуттә десанттә баталион аимадара аҟәша акомандаҟаҵаҩы, агвардиа асержант еиҳабы 1993 шықәсазы Алада Ешыратәи асеисмикатә лабораториа ахьчаразы аибашьратә дҵа назыгӡоз абжьбатәи апарашиуттә десанттә ротазы аимадара инапы ианын. Алабораториа аминаршәгала иахьихсуаз иахҟьаны, обиект аҟны иҟаз арратә маҵзура иахысуаз рыԥсҭазаара ашәарҭа ианҭагыла, Вольф дышхәызгьы, аҳаиртә десанттә архәҭақәа роперативтә гәыԥ аимадара шьақәиргылеит Гәдоуҭа. Убри алагьы 120-ҩык ауаа рыԥсҭазаара еиқәирхеит. Аха хара имгакәа иара иԥсҭазаара далҵуеит. Ԥхынгәымза 26, 1993 шықәсазы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусԥҟала Вольф иуалԥшьа анагӡараҿы иааирԥшыз ахаҵареи агәымшәареи рзы ихҵан Урыстәыла Афедерациа афырхаҵа ҳәа ахьӡ данҭаха ашьҭахь. 2013 шықәсазы уи Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡгьы ихҵоуп.